El hombre no es nada sin el Espíritu. No es nada sin el Espíritu. Por eso Dios puso un hombre en Edén llamado, con eso, el hombre estuvo en el huerto, y ese hombre que Dios puso se llamó Adán, con M, Adán. Adán es hombre. Adán significa hombre. Dan, palabra compuesta. Adán, hombre. Dan es sangre. Adama es tierra. Sangre de la tierra. Y Cristo vino a dar su sangre a la tierra.